Ah felek tımar çi akına velatun mat merdimun verdina cini camir kıç u pil heyrerona ma vehir devlemendi er muhtaç nune ma bes niyuhun ina ne çarema Rojhilat û binatînit pê zulma mavêşina her ca leşkêr çim yên mird nebên pêgwênê ma dayîk ma şên deston leşkeron lonon pa temziya spî erzên vêr lîngon zulmkaron ma bes nîyohin ina çarê ma Ah şarmin û bêwelat çarenu sosya çend xwêrt û kênê ma mêrd semêd azadiyê ma yo pêr ma merg per û bîn zulm bira ez vona ez mevaj dêrd mehon cebên kêra bes nîyohin ina ne çarê ma bes nîyohin ina ne çarê ma